بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله المريد خيرا لمن في الدين تفقه. فرفع شأن العلماء وأعطى كل ذي حق حقه، وجعل الفقه السبيل الطارق إلى رضاه، والسبيل المؤدي إلى إتباع حبيبه ومصطفاه. والصلاة والسلام على من حث على الفقه وجعله في الدين العماد، هو القائل: لكل شيء عماد، وعماد هذا الدين الفقه. وبشر من علم وتعلم واستفاد بسهولة الطريق إلى جنة الخلد والميعاد، وعلى آله وصحبه الذين عملوا بما علموا وكانوا في أول صف في مجالس العلم والجهاد. اللهم صل وسلم وبارك وكرم بقدر عظمة ذاتك العلية في كل وقت وحين أبدا، عدد ما علمت، وزنة ما علمت، وملء ما علمت، على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، ودافع البلاء والوباء والمرض والألم، جسمه مطهر معطر معظم، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى، بدر الدجى، نور الهدى، مصباح الظلم، أبي القاسم، سيد الكونين وشفيع الثقلين، أبي القاسم، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، سيد العرب والعجم، نبي الحرمين، محبوب عند رب المشرقين والمغربين. يا أيها المشتاقون لنور جماله، صلوا عليه وسلموا تسليما. قال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Ngètèk ghulâ ghi. Ya Allah. Allah. أيها السادة السادتين الأعزاء الكرماء والفضلاء. Utama'èpon salèrana sè molja Al-Karim binil Karim, Kiai Umar Husnan, pengasuh Pondok Pesantren Al-Imaniyah. Sè kaulâ hormatè tor kaulâ ta'zimi, sè kaulâ arep-arep èlmona, tor kaulâ arep-arep barokana. Malar moghâ ajunanèpon Kiai Umar Husnan ka'ènto ètambâ'âna kaistiqoma'anna, ètambâ'âna rejekkèna, ètambâ'âna pottra-pottrèna. Kèng ghulâ ta' bângal ngoca' nambâ binèna. Anapa, Mas, nèka mangkè? Anapa? Bâdâ carètana ma' kaè nèka pentong bi' sandal bi' nyaèna nèka. Ya Allah. Jhughânan ta' loppa dâ' sadhâjâ para ustad ustadzah, sadhâjâ wali santri, sadhâjâ para murid, para hadirin hadirat sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Jhughânan ta' loppa dâ' Bapak Kepala Desa, Bapak Supaidi, beserta aparatur pemerintahnya. Partama, ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, saka'dimma Allah Ta'ala aparèng pan-sanapan nè'mat. Sèngghâ kalabân nè'matta, kalabân taufik hidayana, kudrah iradana, kaulâ ajunan bisa apol-kompol neng ka'dinto tempat dâlem acara Haflatul Imtihan Maulid Nabi bân Haul Agung. Malar moghâ pol-pakompolla kaulâ ajunan ka'dinto dhâddhi lan sabâbbhâ tatambâna rahmat tor ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ tatambâna syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi dâ' kaulâ ajunan, kalowarga kaulâ ajunan, ahli kobhurra kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Shalatullah wa salamuhu malar moghâ tettep èatorraghina dâ' Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ngèbâ kaulâ ajunan dâri zaman jahiliyah ngantuk zaman ilmiyah, minadh dhulumati ilan nur. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Dân kaulâ jur-jujuran, ghi, kanto nèka pèdhè ta' patè pèdhè. Èngghi, di adâ'na ghulâ nèka satombung kabbhi nèka. Ghulâ sossa, ghulâ MC-na tako' teppa' kalè musim. Ghulâ sossa. Mon pas teppa' kalè musim, dâ' remma. Biyasana kan, alhamdulillah, MC ghi' bhuru. Terpelanjang omor bi' Pangèran. Mau'idhah sè bhâdhi èsampayyaghina Kè As'ad. Kan ghi' bhândhâna, mon pas teppa' kalè musim, wuh. Mau'idhah sè bhâdhi èsampayyaghina Cong As'ad, èko. Ta' kellar jhâlân ghulâ, ten. Allah. Dân kaulâ nyo'on sapora sarajâ-rajâna, karna dân kaulâ nèka ta' pantes ngèssè'è acara neng ka'dinto. Karna dân kaulâ niyat ta'zim dâ' Kèyaè Umar Husnan, niyat ta'zim dâ' keluarga besar pondhuk ka'dinto. Ghi' la èjâ-kajâ bi' kaulâ. Karna Kè Umar nèka entar compo' èpalagguwin, èpalagguwin. Kaulâ teppan ta' andi' roko', ghi. Èpalagguwin ngabâlâ sanèka-sanèka, ten pon kaulâ dâtengnga biyasa. Onten biyân ngèssè'è sanèka. Biyân nèka kodhu ngèssè'è, duduk remma jâ kaulâ cabis bi' Kè Umar, ta' poron kaulâ ten. Ta' andi' pèssè bâkto ghânèka kaulâ ten. Cabisin. Karna kaulâ nèka ta' patè kèyaè, congngo' bi' kaulâ. Billahi, cabisna congngo'. Mèkkèr kaulâ pon, dhu. Arè ghi' madhâddhi rembhâk cabisna sabâriyâ. Malem mangkèn nga'na cabisna jân kaulâ kèya, apa ta' nambu pèkol lè marèn. Hewan. Tapè, setidhâk kaulâ ta' pantes ghi ka ka'dinto, tapè bâdâ sèttong makalah sè masyhur neng kalangan santrè nèka masyhur, pon. Setidaknya panèka kennèng ghâbây tegghu'ân. "Unzur ma qila wa la tanzur man qala." Abâssaghi oca'an, jhâ' abâssaghi orèngnga. Karna mon biyân bit-abit ghâllu ngabâs ghulâ, enga' dhâggi'ân, enga' kèya. Dhâddhi, "Unzur ma qila wa la tanzur man qala" panèka, abâ' nènga orèng ta' patè bhendher. Tapè setidaknya ketika napa sè èoca'aghi dân kaulâ mè' pola bâdâ manfaatta, pondhut ghâbây sangona panjhennengngan sadhâjâ mè' pola bâdâ manfaatta. Karna mau tidak mau, orèng sè cerdas ka'dinto ghi, nalèkana nemmo emmas, pas emmas nèka neng tengnga'anna calètthongan, maka orèng sè cerdas nè dâ' remma, ngala' emmassa napa ngala' calètthongnga? Ngala' emmassa, mowang calètthongnga. Torè jhâ' abâssè bhânta mangkèn, tapè abâssaghi bhântana. Maka minal juhala, orèng sè termasuk orèng sè ghendheng, ketika nemmo emmas neng di attasna calètthong, ngala' calètthongnga, mowang emmas, emmassa ghendheng karowa. Ghi, sampèyan mon pènter jhâ' ngabâs kaulâ. Tapè, mènabi parkata'an dân kaulâ ka'dinto bermanfaat, tegghu'. Sèra bhâi, pon, bânnè ghun kaulâ. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè, Dhân kaulâ nèka konjhângan imtihan, ghi. Kè Umar nèka ta' ngoca' hol molod. Dhâddhi judul sè bâbâ'ân tèghâl kadhâ'. Torè bahas mangkèn nèka imtihan. Sanèka, siap-siap, pon. Mè' pola. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyèpta'aghi bhumè. Bhumè, ghi. Bânnè alam, bhumè. Partama, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyèpta'aghi sè nyamana al-jamadat. Al-jamadat ka'ènto makhlukka Allah, benda sè ta' andi' nyabâ, ta' andi' napso, ta' andi' akal. Al-jamadat ka'ènto benda matè. Tana, ghi teggâlâmbiyân, bâto, permata, bessè, ghellâng ambiyân sè èangghuy nèka nyamana al-jamadat. Lalu kemudian sè attasan polè Allah nyèpta'aghi sè nyamana an-nabat. An-nabat ka'ènto bu-tombuwân. Èngghi napa, ngon-sèngon, kopi, sabhârâng karowa. Andi' kaodi'ân, tapè ta' andi' rassa. Andi' kaodi'ân, ta' andi' rassa, nèka nyamana an-nabat, bu-tombuwân. Terros sè attasan polè, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyèpta'aghi sè nyamana al-hayawan. Hayawan ka'ènto èngghi nèng dhâng-kandhângnga panjhennengngan karowa. Sapèna, katemmo bân olar, embi'en, kèbân, ghi, kèbân. Kèbân nèka andi' kaodi'ân, andi' napso, andi' rassa, tapè ta' pernah andi' akal. Kalakowanna, ghi, kalakowanna kèbân nèka napa? Nganjina malolo kan sanèka, ghi. Dhâ'âr, sobung sè laèn, pon. Sè attasan Allah Subhanahu wa Ta'ala nyèpta'aghi sè nyamana al-insan. Nèka nyamana manossa. Nèka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Al-insan tugas daripada kaulâ ajunan èngghi ka'ènto duwâ' poinna coma. Iqamul ubudiyah wa imarul ard. Dhâddhi, odi'en kaulâ bân panjhennengngan, intina nèka ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros kemudian al-insan sè anyama manossa ka'ènto bâdâ sèttong orèng lakè' bân orèng binè' hidup dalam mahligai rumah tangga, lalu kemudian andi' ana'. Mangkana neng du'a kabinan karo mastè ngoca' ghi, "Allahummarzuqhuma an-naslas shalih minal auladi wal banat." Dhâddhi, tugassa kaulâ bân panjhennengngan, bahkan dhâddhi arebbhân kaulâ bân panjhennengngan, tatkalana ana' ka'ènto dhâddhiyâ ana' sè soleh, soleha. Teppa' panjhennengngan, pon, nyabâ' ka Kè Umar Husnan nèka. Tong ghulâ bâk ngètèk ghulâ ghi. Karna Kè Umar Husnan nèka masyhur, konjhângan ka man-kamman. Bahkan lintas kabupaten, lintas pulau, pernah ka Madhurâ. Ghulâ konjhângan nèka kan ghun lintas RT kadhâ' ghi. Bângkuwân. Ta' pernah ghulâ ka kamma nè, ta' pernah. Palèng mon ta' bhâghur, manggisan pun panas. Alèng-lèng neng ghânèka malolo. Pas kemudian èonjhâng ka ka'ènto, ya Allah, sè mon ghulâ. Tapè la dâ' remma polè ghi. Ghulâ ghun penasaran, cabis neng arèya ri'-bâri'na malem satèya rè nga' apa sè neng? Ngalbângallaghi bi' ghulâ pon. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Dhâddhi tugassa kaulâ bân panjhennengngan ghi. Nèka sala sèttongnga napa bentuk ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'ènto ètugassaghi kaangghuy ketika kaulâ ajunan ghâdhuwân pottra, maka sakèra'a pottra nèka dhâddhiyâ pottra al-abna'ud dunya wa abna'ul akhirah. Dhâddhiyâ pottra sè bisa matennang majembhâr panjhennengngan sadhâjâ neng dhunnya langkong-langkong neng akhèrat. Ternyata è dâlem Al-Qur'an nèka kènga'è nèka ghi. Panjhennengngan terro andi' ana' pènter enten? Terro enten? Terro. Nèka èkabâlâ bi' kaulâ ghi. Syaikhuna Khalil Bhângkalan ghi, waliyun min auliya'illah. Termasuk pakona Indonesia pada zaman ka'issa' sè bânnya' menelurkan ulama-ulama masyhur. Ghuru-ghuru dân kaulâ ajunan, ternyata sanadda nèka bânnya' ka Kè Kholil, ka Kè Kholil Bhângkalan. Kè Kholil Bhângkalan nèka rèng seppona asmana Pa' Latif, soma ngghi. Abdul Latif. Ternyata sè èlakonè nèka anu, nèka ghâmpang, kor sampèyan cè' ngèdingngaghi ongghu, ghi. Ternyata tatkalana pottra-pottra beliau ka'dinto menuntut èlmo è dâlem masalah rejekkèna sè èkaollè, ternyata nèka èbâgi dhâddhi tello'. Sè partama kaangghuy kalowargana, rejekkè ollèna lakona ka'rowa èbâgi dhâddhi tello'. Sè partama kaangghuy kalowargana. Sè kaduwâ' kaangghuy ana'na. Sè katello' kaangghuy kiyaèna. Sepat ollè pangaselan. Ta' onèng mon embiyan napa ghun acabis teppa'na imtihan, wallahu a'lam ghun. Dhâddhi nèka sè èlakonè. Akhèrra Syaikhna Kholil luar biasa, termasuk waliyun min auliyaillah. È dâlem Al-Qur'an ka'dinto ternyata ana' nèka èsebbhut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân empa' macem. Sè partama, ana' ka'dinto èsebbhut nyamana az-zinah, hiasan. Hiasanna bagi orèng towa, bur-lèburna bagi orèng towa. Bânnya' rèng towa ka'dinto alako ka-man-kamman ghi. Bânnè kerrong ka ana'na, bânnè kerrong ka ibu'na bânnè. Tapè sè èkakerrong ana'na, dhu, engko' molèya ghi. Arebbhâ rèng towa lakè' nè napa? Maka ketika palèman arebbhâ, dhâng-kadhâng ana' jhâ' sampè' tèdung. Alako kaju, adhâghâng, napa ghi, dâteng Isya', neng lan-jhâlân pastè. Sè èarep nè napa? Dhâr-mandhâr tang ana' ghi ta' tèdung. Kan lèbur, cè' lèburra. Tapè mon bapa' karo palèman mon ghi ngarep ana'na tèdung, arep bâdâ jhârân ghujâng marè rèya lagi. Allah, kan sanèka. Ta' patè normal karo ten pon. Mon palèmanna sè èarep ana'na tèdung, aro bâdâ apa la kan sanèka. Tapè ketika normal, dhu tang ana' dhâr ta' tèdungnga. Sanèka dhâddhi penyemangat, karena ana' nèka az-zinah. Dhâddhi hiasan. Tapè ketika hiasan ka'dinto ta' pernah èara'aghi kaangghuy masalah akhèrat, dhâddhi hiasan malolo, ta' bisa aparèngè manfaat dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Nèka sè partama. Sè kaduwâ', ana' ka'dinto èsebbhut al-fitnah, dhâddhi ujian kaangghuy orèng seppona. Anapa? Dhâng-kadhâng dân kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' andi' pèssè. Ta' andi' pèssè, bherrâs sobung, ana' sakè'. Dhâng-kadhâng andi' pèssè, enta mecce'a palaponna, mecce'a dâporra, napa? Ana' labu nompa' sepèda, sepèdana dhin tatangghâ. La burung mecce'a palapon jiyâ la. Anapa? Dhâddhi ujian, duwâ'ân la. Sè katello', ana' ka'dinto dhâddhi al-aduwwu, dhâddhi moso. Mosona orèng seppo neng dhunnya, langkong-langkong paghi' dhâddhi moso neng akhèrat. Karna segghut ècarèta'aghi sareng kiyaè ghi. Bâdâ orèng towa nèka lega magaga maso' ka sowarghâ. Kemudian, dâpa' ka bâng-labângnga neng koè tajâ', dhing lè-tolè ana'na. Jhâ' ga-magaga kadâ', Pa', bân rèya maso' ka sowarghâ. Bârâmpa? Jhâ' engko' jhâ' la maso'a. Engko' rè ta' tao aghâmana Pangèran ghârâ-ghârâ bâ'na ghun ghiyâr lako. Marè jiyâ sampè' kaloppaè ka engko', kaloppaè kaangghuy ngajhâri èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ghi. Dhâddhi moso neng dhunnya, dhâddhi moso neng akhèrat. Sè nomer empa' nèka dhâddhi arebbhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Dhâddhi napa? Qurratal a'yun. Nèka sè èsebbhut al-abna'ud dunya wa abna'ul akhirah. Dhâddhi ana' sè bisa majembhâr, macellep kaodi'ân tor sampè' neng akhèratta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kan dhâddhi arebbhân. Mangkana tugassa kaulâ bân panjhennengngan masakola mamondhuk ana' nèka cè' teppa'en, pon. Ketika berbicara tentang masalah ana', sè ka'imma ana' ka'dinto wajib kaangghuy èajhâri sareng orèng seppo, berarti memposisikan ana' dhâddhi pelajar, ghi. Dhâddhi muta'allim. Maka èjellassaghi neng kètab bahwasanya ala la, dâremma ta'lim karowa. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin. Sa'unrika an majmu'iha bidawami. Dzaka'in wa hirsin wa istibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadi wa tuli zamani. Dhâddhi, ennem, ghi. Ennem sarat nèka panjhennengngan kodhu bâsa-bâsaghi ka pottra. Ennem sarat nèka kodhu nyokobhân sopajâ pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè berhasil è dhâlem nontot èlmona. Dhâddhi na'-kana' sè berhasil kaangghuy ngaollè èlmona. Sè partama, dzaka'in. Bâdâ sè maca duka'in. Dzaka'in nèka napa? Cerdas, Pak. Tapè dâ' remma abhidhâ'aghi na'-kana' sè ghi' nga' kanto nèka. Arè kan la ta' tao ka kèyaè sabhârâng, yâ. Kan nga' nèka nèka. Ghulâ theng-mretteng sè nganu, PHP-an lagi. Kok nga' nèka? Nèka termasuk orèng sè cerdas. Nèka kanto nèka. Èngghi. Aduh, ya Allah. Dzaka'in, cerdas, Pak. Tapè cerdas neng ka'dinto, èngghi. Ketika èbhândhingngaghi na'-kana' omor 5 taon, 6 taon, ternyata napa tèngkèr-pèkkèr bi' ghulâ. Mon ta' andi' sango ta' ajhâlâna. Hi. Enjâ' mon ta' sango, ta' asakola ajâ. Karo maso' cerdas kèya. Anapa ma' èkoca' cerdas? Iyâ, nyelkem bi'-dhibi'ân, sè laèn lè-mellè. Engko' sè ta' lè-mellè, ko' karo cerdas. Tapè ghi' dhâsarna kan na'-kana'. Ketika abâ' nèka pon molaè sakola madrasah, molaè onèng, ternyata cerdas, setidaknya na'-kana' ka'dinto bisa membagi bâkto. Oh, satèya bâktona belajar. Oh, satèya bâktona amaèn. Satèya bâktona santai. Maka nèka maso'. Nèka sè partama. Dhâddhi, tanamaghi ka setiap ana'en kaulâ bân panjhennengngan, bahwasanya, cong, orèng rèya mon asakola'a, mon abhâlâjhârâ, patobuk ngakan, pakorang bhâlâjhâr. Dhâddhi, ko. Patobuk ngakan, pakorang bhâlâjhâr. Wah, dhâddhi, karo. Nèka sè partama. Sè kaduwâ', wa hirsin. Wa hirsin ka'dinto bhâsana na'-kana' ngodâ mangkèn nèka ada gairah. Dhâddhi, andi' kasemangatan kaangghuy ajhâr. Semangat nèka ta' kèra tombu begitu saja ketika rèng towana nèka ta' ngajhârin hubbu nabiyyikum. Ta' kèra, tan. Kan na'-kana' nèka ta' onèng nèka, nè. Mon ta' èajhâri bi' sè towa dâ' remma. Karna neng sakola'an, ternyata na'-kana' nèka ta' padâ. Bâdâ sè gaya tangkap otaknya nèka 20%, 30%, 60%. Cè' rèngan ngakanna padâ mon mangkèn, ghi. Anapa? Ternyata neng dâlem keluarga nèka èkabhuto. Tatanan karakter, didi'ân orèng seppo nèka bhuto kaangghuy ana'. Neng ka'issa' daya tangkebbhâ sè nyambidhâ-bidhâ. Dzaka'in wa hirsin wastibarin. Sè katello' ka'dinto wastibarin. Wastibarin, sabbhâr na'-kana'en, sabbhâr rèng towana, sabbhâr kèyaèna. Tapè dhâng-kadhâng orèng nèka pot-lopot, Pak. Bâdâ ghuru nèka dhâng-kadhâng ngopes, nokol, mamanjheng, karo kabâlâ kasar. Karo ta' kasar, to. Karo sabbhâr. Saca'-lonca'an pottra-pottrè ghulâ bân empèyan, tapè ghi' tettep èdidik bi' Kè Umar Husnan. Bânnè èdina bânnè. Karo sabbhâr, nyaman. Mon èdina karowa sè ta' sabbhâr. Tapè can kalangan awam, aro nokolan, aro dâ' iyâ, aro dâ' iyâ. Lah, èkabâlâ ta' sabbhâr, èkabâlâ ngamokan. Bhunten, istiqomah tettep sabbhâr, meskipun pottra-pottrè ghulâ bân empèyan la ca'-penca'. La dâ' remma la èajhâri bhâi. Dhâddhi kodhu onèng nèka. Wastibarin, sabbhâr. Orèng towa nèka kodhu sabbhâr. Ketika nyabâ' ana' ka madrasah, ka pondhuk, kodhu sabbhâr. "La tahzan 'ala sibyani in duribu, fad-darbu yafna wa yabqal ilmu wal adabu." Eh, rèng towa, torè Jhâ' ollè katowana kadâ' sanèka. Ghuru rèkan lè' musim neng cangghâ, ro. Ki, ngoca', "Dâ' emma bencong," ya, kaki. Wastibarin, napa? "La tahzan 'ala sibyani in duribu." Jhâ' seddhi mon ana'na bâ'na rèya ètokol. Anapa ma' sanèka? "Ad-darbu yafna wa yabqal ilmu wal adabu." Karna pokolan lit ta'zir. Kaangghuy memperingati ana' ka'dinto bahwasanya kalakowan ka'issa' kalèro, bekkas dhâri pokolan ghânèka èlang. Sajhâm du jhâm, saarè du arè, èlang. Wallahi, Kè Umar makè nokol ta' kè potong. Ta' kèra, ta' kè potong. "Wa yabqal ilmu wal adabu." Sementara èlmo sè èbâghi sareng Kè Umar Husnan dâ' pottra-pottrè panjhennengngan, dâ' guru-guru neng ka'dinto, ustad-ustadzah sè èparèngaghi dâ' pottra-pottrè panjhennengngan, nèka tettep maso' è dâlem atè dhâddhi partèngkana è dâlem masalah pergaulan. Nèka. Nèka rèng seppo, wastibarin. Sè nyarè èlmo, ghi' wastibarin kèya, sèra, na'-kana' santrè nèka, pon. Na'-kana' santrè kodhu sabbhâr, karna pada hakikatnya, dâ' remma èdhâbuwâghi, "Wasbir 'ala marril jafa minal mu'allim, fa inna rasubal ilmi fi nafaratihi." Wasbir. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan selaku na'-kana' santrè nèka èpakon sabbhâr. Èpakon sabbhâr, "Wasbir 'ala marril jafa minal mu'allim." Sabbhârâ bâ'na na'-kana' santrè atas setiap tekanan sè èlakonè guru-guruna bâ'na, setiap atoran, setiap tatakrama sè ètekkan ka bâ'na, tatkalana bâ'na rèya nyarè èlmo. Anapa? "Fa inna rasubal ilmi fi nafaratihi." Karna nyatana na'-kana' didik sè gagal, èngghi ka'dinto na'-kana' didik ketika ditekan habis-habisan, buru, Pak. Buru. Mon mondhuk, ya ambu di pondhughâ. Kalabân alasan nèka-nèka, padahal ta' kellar kalabân tekanan, kalabân kedisiplinan sè èajhârraghi neng pesantren, neng madrasah, neng sekolah. Dengan alasan ènga' ka'dinto, malah pada hakikatnya na'-kana' nèka buru dhâri guruna, ghânèka na'-kana' sè gagal. Bânnè can ghulâ, ghulâ lambâ' buru kèya, Pak. Pondhughân kanca sobung sè gagal. Pondhughân neng compo' pon, tadâ' sè gagal. Anapa? Ghulâ mondhuk è Jember, buruna ka Gresik. Buru ka Gresik. Oh, na'-kana' kanca palèng ka Guyangan, karo. Mon buru. Palèng ka RT 8, RT 9 sanèka. Ghulâ ka Gresik. La la telpon bi' Bu Sami ghulâ ghi. Ya Allah, rajâ dhusa ghulâ ghi. Karna ibu sè ngater ghulâ ka Jurungan, naè' bis pon. Marè naè' bis, toronè majjhâng ghulâ. Neng terminal, dâ' bârâ' ka Gresik ghulâ, pas. Allah, dhâddhi ghulâ padâ ta' kellar kèya katekkanan nèka. Ghun la, alhamdulillah, ghi. Pon nga' ka'dinto. Nèka wastibarin. Wastibarin, dzaka'in wa hirsin wastibarin wa bulghatin. Syarat berikutnya èngghi ka'dinto wa bulghatin. Napa wa bulghatin? Sango. Biaya. Biayana ana'. Berarti nèka sangkut paoddhâ sareng orèng seppo. Sarè, dhunnya ghânèka pacè' sarèna ghi. Jhâ', ghulâ dâ' remma ghi. Ghi sarè pon. Karna napa? Al-malu fi hadzaz zaman silahul mu'min. Dhunnya neng zaman mangkèn nèka dhâddhi peddhângnga orèng-orèng Islam. Èngghi mon buyuttâ ghulâ bân biyân ta' patè bhuto ka dhunnya. Jhâ' mon biyân pas ta' andi' dhunnya, jhâ' serrona karo sè ta' kellar, pan. Serro ghi napa? Al-malu fi hadzaz zaman silahul mu'min. Mangkana Habib Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu nèka membahas secara gamblang, ghi, bahwasanya dhunnya, napa polè andi' ana' ghi' sakola madrasah, sakola neng pondhuk, nèka termasuk palèng bhâghussâ nafakona. Imam Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu panèka ajhellassaghi tentang masalah dhunnya. Bahwasanya dhunnya nèka èbâgi dhâddhi tello'. Sè partama, ad-dunya al-mahmudah, dhunnya sè bhâghus. Napa dhunnya sè bhâghus nèka? èngghi ka'ènto dhunnya allati hiya yasilu ila fi'li khairin wa yanju biha min fi'li syarrin. Dhunnya sè èkaollè satèyap pa'-bapa' rèya, dhunnya sè èkaollè satèyap bu'-ibu' nèka, sè ka'imma dhunnya ka'issa' mampu ngaterraghi panjhennengngan sadhâjâ dâ' kalakowan sè bhâghus. Terros masalamet kaulâ bân panjhennengngan dhâri parkara sè ta' bhâghus. Coba bayangkan mangkèn, panjhennengngan nèka kalabân parkara-parkara sè halal, ghi' bisa nyangowè pottrana, nyangowè pottrana kaangghuy dhâddhi sango sopajâ'â bisa nyarè èlmo neng ka'ènto pondhuk. Nèka mahmudah. Karna parkara sè bhâghus ghi' èpabâli ka parkara sè bhâghus, wa yanju biha min fi'li syarrin. Tor bisa nyalamettaghi kaulâ bân panjhennengngan nèka dhâri parkara-parkara sè jhubâ'. Nèka sè partama. Sè kaduwâ', Panèka ad-dunya mubah, dhunnya sè mubah. Dhunnya sè mubah nè dâ' remma, dhunnya sè ta' bisa nyabâbbhâghi panjhennengngan nèka adina solat, otabâ ta' ngèfèk ka odi'na panjhennengngan. Panjhennengngan nèka andi' pèssè, ghi' asolat. Ta' andi' pèssè, ghi' asolat. Karna dhâng-kadhâng kaulâ bân pèyan nè mon andi' pèssè sakonè' acèthak pako neng lan-jhâlân. Èngghi. Enga' sè èkalalapor kabbhi, mon teppa' neggu' pèssè, dhing la ta' neggu' pèssè, adhu. Lo'-lo' pon, dâ' emma' arè lè. Dhâddhi, ad-dunyal mubah nèka ta' pernah ngèfèk ka ibadana panjhennengngan. Ta' bâdâ èngghi, sobung èngghi sanèka. Tapè ketika berbicara tentang masalah ad-dunya al-madhmumah, Dhunnya sè ta' bhâghus, dhunnya sè ta' bhâghus nèka nyabâbbhâghi napa? Hiyallati yasilu bisababiha fi tarki tha'atin au fi'li ma'siyatin. Nèka kènga'è ghi, nèka dhâ-padâ halal. Dhâddhi, dhunnya sè ta' bhâghus nèka adalah dhunnya sè bisa nyabâbbhâghi panjhennengngan fi tarki tha'atin. Adina kato'atan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu kemudian ngalakonè kalakowan-kalakowan sè ma'siyat. Maskèpon dhâri parkarana halal, tapè bân panjhennengngan èsambhungngaghi ka parkara ka'ènto, parkara ka'ènto. Mangkana paghi' nèka pernah ètanya'aghi, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Nèka ètanya'aghi paghi' neng akhèrat. Napa ca'èpon? "Min aina iktasabahu?" Ollè dimma bâ'na jâ hartana? Moghâr sèngon, ajhuwâl kopi ollè 5 ton. Kan sanèka ghi. Tapè ta' cukup sampai di sana pertanyaanna, ten. "Wa fima anfaqahu?" Lè, ketika bâ'na rè ollè sè halal, Sè halal è padâ emma bi' bâ'na, nyèwa LC. Kan ta' mapan kèya, ta' ènggi. Apa bâ'na sè anu? Jhâ' la halal. Ollèna halal, tapè partanya'an kaduwâ nèka dhâng-kadhâng ta' nyalamettaghi kaulâ bân empèyan. "Wa fima anfaqahu." Èbâghi ka sapa bi' bâ'na? Èbâghi ka yatim bi' kaulâ malaèkat. Neng matèmor bâdâ yatim, yatim. Oh iyâ, jhâ' ibu'na lèccer bi' bâ'na ta' jhâng bin-kabin. Iyâ sala polè ka sanèka ghi. Allah. Dhâddhi palèng bhâghussa nèka ternyata salah sèttongnga salaèn kaulâ bân panjhennengngan bâdâ neng di luar ruang lingkup sodako, harta sè palèng bhâghus nèka ternyata napa? Rejekkè sè halal bân ghi' èbâghi ka na'-kana' sè ka'emma na'-kana' ghânèka ghi' nyarè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka wa bulghatin, wa irsyadi ustadi. Wa irsyadi ustadi nèka bhuto ka ghuru. Bhuto, cè' bhutona ka ghuru. Karna ta' bisa kaulâ bân panjhennengngan nèka ghi, kaulâ bân panjhennengngan abhâlâjhâr secara otodidak tentang masalah kaaghâma'an ta' bisa. Ghâgghâr ghis-meggis, Pak. Mangkana èdhâbuwâghi è dhâlem hadisèpon Rasulullah, "Man ra'ani au man ra'ani dakhalal jannah." Sapa orèng sè ngabâs engko', sè dimma orèng jiyâ ngabâs orèng, "Man ra'ani au man ra'a man ra'ani." Sapa orèng sè ngabâs engko' otabâ ngabâs orèng sè dimma orèng jiyâ ngabâs orèng, orèng jiyâ ngabâs sè engko', dakhalal jannah. Napa sè èmaksod ngabâs neng ka'ènto? Ternyata ghuru dân kaulâ ama'naè ma'na ngabâs nèka ternyata aghuru. belajar mengajar, panjhennengngan nyabâ' pottra ka ka'dinto, ka Kè Umar Husnan, Kè Umar Husnan mondhughâ neng Habib Ja'far. Habib Ja'far mondhughâ neng, kamu ta' kalèrowan, oke? Bâlâdhu, ghi. Kamu ta' onèng, ten. Terros ka ghuru-ghuruna sampè' ka Rasulullah. Ta' bisa ghulâ bân empèyan nèka mengkerena sebuah ajaran agama kalabân otekka ghulâ empèyan, kalabân otekka dhibi' ta' bisa. Sè terakhir, wa irsyadi ustadi wa tuli zamani, abit zamanna. Èngghi, sè ka'imma zaman-zaman nèka, masa-masa ka'issa' lebbi bânnya' èangghuy kalabân belajar. Karna masalah tuli zamani, masalah tuli zamani ghi, nèka relatif. Bâdâ sèttong masyayikh panèka adhâbu ghi, mènabi ta' kalèro napa Kè Mahrus. Khilaf ghulâ. 3 taon cokop, ca'èpon. 3 taon. Tapè kanto relatif, ghi. Ghi mungkin mon toronna Kè Umar, ghi, karna dâri Kè Imam, Kè Umar, terros bhindhârâ-bhindhârâ setelahnya 3 taon cokop. Enga' Kiai Bihar, enga' Kè Hibban, Kè Habib, ka'issa'. Mungkin cokop. Kèng mon kompoy ma' liwat, wallahi, ghi. 3 taon, yâ, ta' towa apa, jâ'. Dâmma bânjong, yâ, kok, ghi. Mungkin 3 taon. Tuli zamani nèka relatif. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Sè terakhir nèka padâ kèr-mèkkèr, ghi. Nèka dhâbuèpon Imam Ghazali. Nèka sambi kèr-pèkkèr, empèyan. Pècè' pèkkèra. Empèyan nèka maso' ka sè ka'emma mangkèn. Karna Imam Ghazali è dâlem kètabbhâ Ihya Ulumuddin, sè nyebbhuttaghi bi' kètab, bâng, ghi jâ' ghulâ ceramah neng pondhuk rèya. Èkèdingngaghi bi' Kè Umar, sè aghâjâ'. Mon pas sala ghulâ dâ' remma. Kan todus, kan? Tapè ghulâ kan laèr neng ka'enjâ, Pak. Laèr neng dâjâna. Todus ta' patè todus. "Ar-rijalu arba'atun." Orèng nèka èbâgi dhâddhi empa'. Empèyan ngen-ngangen, ghi, engko' rè maso' sè dimma. Karna napa? Pa'-empa' nèka empèyan kodhu ngen-ngangen. Sè tello' nèka bhâghus, kèng sè sèttong rè palang. Ta' bhâghus, jâ la. Sè sèttong nèka talkana, pon. Bâgiyân kalompo' talka, pon. "Ar-rijalu arba'atun." Manossa rèya èbâgi dhâddhi empa'. Sè partama apa? "Rajulun yadri wa yadri annahu yadri, fadzaka alimun fattabi'uhu." Nèka sè partama. "Rajulun yadri." Orèng sè tao. Orèng sè onèng. "Rajulun yadri," orèng sè onèng. "Wa yadri annahu yadri." Kèng onèng jâ' abâ'na nèka onèng. "Fadzaka alimun." Ajiyâ orèng alèm. "Fattabi'uhu." Maka toro'èn. Pasèra? Kè Umar Husnan. Can Kè Umar dâ' bârâ', dâ' bârâ'. Can Kè Umar dâ' tèmor, dâ' tèmor. Karna versina rajulun yadri, orèng sè tao. Wa yadri annahu yadri fadzaka alimun. Orèng jiyâ tao, terros tao jâ' abâ'na jiyâ tao. Kan bâdâ rèng ngomong tao karo ghi, Pak. Bâdâ. Nèka enten onèng ongghu. Fadzaka alimun, ajiyâ orèng sè alim. Fattabi'uhu, maka toro'. Bâ noro' sèra, yâ, noro' ghulâ. Ta' bisa, tan. Nèka sè partama. Sè kaduwâ, rajulun yadri wa la yadri annahu yadri, fadzaka naimun fa aiqadhuhu. Sè nomer duwâ', rajulun yadri, orèng onèng. Orèng onèng, wa la yadri annahu yadri, tapè ta' onèng jâ' abâ'na nèka onèng. Mon sè partama nèka orèng onèng, bân onèng jâ' abâ'na onèng. Nèka sè partama. Sè kaduwâ nèka dhâ-padhâ onèng, kèng ta' onèng jâ' abâ'na nèka onèng. Ta' aromasa tao, nabu sothok malolo ka'rowa. Ngghi, bâdâ rèya kodhu sothok, bâdâ rèya kodhu sothok. Kèng mon bâdâ jhândhâ, wah, lonca'. Arèya kan bahaya nèka. Allah. Fadzaka naimun fa aiqadhuhu. Maka ajiyâ orèng sè tèdung, jâgâin. Enjâ', arèya tadâ' sè bisa, sè bisa ghun bâ'na, Jong. Mayu, Jong. Sanèka ngghi. Jhâ' pastina. Karna ghânèka orèng onèng kèng ta' sadar abâ'na jhâ' onèng. Ghânèka orèng sè tèdung jâgâi, malè sadar. Nèka sè kaduwâ'. Sè katello' pasèra? Rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri. Fadzaka mustarsyidun farsyadahu. Sè katello' èngghi ka'ènto rajulun la yadri. Orèng lakè', bânnè orèng lakè'. Orèng sè ta' onèng. Orèng sè ta' onèng, wa yadri annahu la yadri. Tapè onèng jhâ' abâ'na ta' onèng. Orèng ghânèka orèng ta' onèng, kèng sadar abâ'na ta' onèng. Sèra ghânèka? Fadzaka mustarsyidun. Ghânèka orèng sè bhuto pètodhu. Bhuto pètodhu, fa arsyadahu, maka parèngè pètodhu. Sèra sè aberri'na pètodhu? Iyâ Kè Umar Husnan, Pak. Karna empèyan nè pon sadar, empèyan sadar, engko' rè ta' tao. Engko' rèya bhuto masukan tentang masalah solat, bhuto masukan tentang masalah pasa, engko' ta' patè tao tentang masalah haid. Entar ka Kè Umar Husnan. Tapè cè' dhâng-kadhâng, ghi, entar nèka kaangghuy masalah karejekkèyan sè bânnya'. Ghulâ bâk serret mangkèn, Kèyaè. Makè la tanya'a ka Kè Umar, bân. Rang-rang sè atanya masalah solat, masalah pasa, masalah haid. Jhâ' engko' orèng lakè', iyâ jhâ' bân ta' andi' binè. Sanèka, jhâ' andi' binè ta' ghi. Remma jhâ' ghulâ. Tanya'aghi. La, tello'an nèka bhâghus, ghi, Pak. Orèng onèng, jhâ' abâ'na onèng, nèka palèng bhâghus. Sè bâbâ'ân onèng, kèng abâ'na ta' onèng, jhâ' abâ'na onèng, nèka bhâghus, ghi. Sè nomer tello' nèka, ghulâ nèka nomer tello'. Sè nomer tello' nèka sèra? Orèng ta' onèng, kèng onèng, jhâ' abâ'na ta' onèng. Paham nèka, ghi? Pak, Pak, paham? Oke. Sè nomer tello', orèng ta' onèng, kèng onèng jhâ' abâ'na ta' onèng, maka bisa belajar. Setidaknya potra-potrè ghulâ bân empèyan padâddhi nomer tello' kadâ'. Wah, engko' rè can bapa' ta' tao apa, berarti engko' kodhu cakang. Tello' nèka bhâghus. Kèng mon sè nomer empa', wallahu a'lam, ghi. Sè nomer empa' nèka korang Kè As'ad, ta? Ngghi. Korang Kè Umar, Pak. Bhâtek ka dalil, Pak. Bi' Kè Umar èbhâtek bi' dalil. Dhu, bâdâ apa-apa. Sanèka, Mas. Sè nomer empa'. Sèra sè nomer empa' nèka, "Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Fadzaka jahilun farfaduhu." Nèka sè nomer empa'. "Rajulun la yadri," bâdâ orèng sè ta' onèng, "wa la yadri annahu la yadri," tapè ta' onèng jhâ' abâ'na nèka ta' onèng. Ajiyâ la ta' tao apa, jhâ'. Kèng ta' tao, abâ'na jiyâ jhâ' ta' tao. Kan, Pak, tao, dâremma ghi. Karep dhibi'. Ta' onèng. Rajulun la yadri, ta' onèng. Wa la yadri annahu la yadri. Orèng ta' onèng, kèng ghi' ta' onèng, abâ'na ta' onèng. Bo karep dhibi' ghânèka, pon. Èberri' dalil bi' Kè Umar, "Wa ta' bisa, can ko' dâ' iyâ." Sanèka. Korang dalilla ghânèka. Buru mon la èpacarapat bi' kèlap. Adâ' tahlil ghânèka, pon. Maka dâ' remma ketika ngadhebbhi orèng nga' ghânèka, "Fadzaka jahilun." Ajiyâ orèng sè ghendheng. Neng keterangan laèn, "Fadzakal ahmaq." Al-ahmaq ka'ènto dua tingkat di bâbâna napa? Ghendheng. Mon jahlun nèka ghendheng, humuk wal ahmaq nèka ghi' dua tingkat di bâbâna. Kan sara ghânèka, pon. Karep dhibi'. Korang dalilla. Pacè' dalilla, pon. Karna pon ta' ngangghuy napa, ngangghuy karep dhibi'. Korang pangajhiânna, Pak. Oh, korang pangajhiân nga' nèka nèka ghâgghâr ka sala, ghi. Korang dalilla. "Fadzaka jahilun farfaduhu." Maka sè nomer empa' ghânèka adalah orèng-orèng sè ta' onèng, maka jhâuwin, èpakon jhâuwin. Nèka dhâbuna Imam Ghazali, ghi. Èpakon jhâuwin. Para rabu sè sanget bâdhân kaulâ hormatè, ta' lanjhâng pamator dhâri dhân kaulâ, setidaknya empèyan nèka palèman dhâri ka'ènto andi' sèttong pamèkkèran, engko' rèya kodhu berhasil dhâddhi orèng towa. Nèka tegghu', pon. Mon ghun dalilla ghulâ sè ghellâ' kaloppaè ta' napa, ten. Tar compo' empèyan. Dinah makè ta' nyabis, ghi. Èngghi, mon ghi' korang nyaman, yâ onjhâng. Ocol polè, Cong, sè rowa, Cong. Ghânèka ghi. Ta' enga' ka ghellâ' ta' napa, tapè setidaknya empèyan palèman dhâri ka'dinto, empèyan nèka kodhu andi' prinsip, engko' rèya kodhu berhasil dhâddhi orèng towa. Karna dhâng-kadhâng bâdâ manossa nèka èngghi berhasil sebagai anak, tapè gagal sebagai orèng towa. Gagal dhâddhi orèng towa, berhasil dhâddhi anak, gagal dhâddhi orèng towa. Berhasil dhâddhi orèng towa, dhâng-kadhâng gagal dhâddhi ana'. Mon empèyan pon aromasa, ngalè'è mosèm jiyâ kan la songotan bâriyâ la. Èngghi. Ghâlâbâk. Kan la songotan sanèka. Dhu, engko' lambâ' ta' èdhep jâ' dhâddhi ana'. Maka satèya engko' rèya kodhu èdhep dhâddhi kaè. Bânnè dhâddhi bapa' pon, jâ' dâ' mangodâ. Kaè la. Ghânèka sè kodhu tegghu'in. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè, dhân kaulâ nyo'ona sapora mènabi dhâri ghellâ' nèka, nèka bânnè mau'izah aslina, kaulâ apa-capa ghi. Ghi ghâ-moghâ napa sè èpakalowar dhân kaulâ nèka bâdâ manfaatta dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Ghi ghâ-moghâ ibarat sè ghellâ' ghi bâdâ emmassa ghi. Iyâ buwâng manco'an. Karna kaulâ nèka ghi ngajhiyâ ka Kè Umar Husnan ka'dinto. Ngajhiyâ kaulâ. Saka'dinto dhâri kan marè nèka acara na'-kana' polè ghi. Ghi. Karna kaulâ ghâmbhângan, kaulâ nèka ghâmbhângan, pencan lagghuna. Ghi. Mon panjhennengngan nèka ongghu-ongghu nerrakatna, anu, ta'zim lagghu hadir haul, hadir maulid ka ka'dinto. Jhâ' aromasa, "Wo, engko' rèya ama'siyat, ghi' ta' pantes entar ka maulid, ghi' ta' pantes entar haul." Jhâ' endher ngoca' nga' nèka, èngghi. Orèng muru karowa sè pon, sè aburu kèdhâng, sè mancèng, dhu tao dâ' iyâ. Ollèya jhuko'en, ollèya kotok, ollèya bâdâr, apa ollè salmon, kan padâ ta' onèng, èngghi. Tapè mon sè ta' mancèng, pa' ollè? Ta' ollè, tan. Tapè segghut empèyan aburu-aburu, mè' pola. Peluru berikutnya marè. Dhâddhi lan sabâb kaulâ bân empèyan ngalakonè kabhâghusân-kabhâghusân hingga pada akhirnya kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto salamet dhâri narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân malar moghâ potra-potrè panjhennengngan ka'dinto dhâddhiyâ potra, dhâddhiyâ toron sè lebbi bhâghus daripada pendahulunya, lebbi bhâghus daripada empa' embu'en, dhâddhiyâ al-abna'ud dunya wa abna'ul akhirah, dhâddhiyâ panyaleppah panjhennengngan sadhâjâ neng dhunnya, lebbi-lebbi neng akhèratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Akhirul kalam. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aqul lakum syukran jazilan bittamam.